Se gorngv meih daaih lorz Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv siang-ziangh maengc. Nzunc baav yie daux gaux weic ninh nyei ziangh hoc, yie zungv haiz namx hnyouv nyei, buatc ninh gengh maiv haih tiuv yienc yietc deix. Daaux nzuonx buatc ninh kungx waaic jienv njiec hnangv. Baulo fin-saeng nyiemc ninh ganh zoux yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie haiz yie ganh yaac fih hnangv nyei. Zoux baamh mienh naaiv maiv zeiz hungh hec. Milan Kundera wuov dauh janx ninh gorngv taux maaih i nyungc jangc dorn. Maaih nyungc buatc yietc zungv m'sieqv dorn nyei longx nyei jauv yiem zunv yietc dauh m'sieqv dorn hnangv. Aengx maaih nyungc buatc yietc dauh m'sieqv dorn nyei longx nyei jauv yiem dauh dauh m'sieqv dorn. Yie ginv benx da'nyeic wuov dauh. Yie jaa zoux koux jaa hlopv jienv yie mingh. Yie se yietc dauh domh zuiz-mienh. Yie nyei auv se ziepc zuoqv hnyouv haic, mv baac yie maiv daan zoux hoic ninh ziex nyungc, yie corc aengx zoux nduov zuqc yie ganh. Waaic deix yaac aengx oix waaic deix. Koux hlopv jienv yie jienv haic. Yie laaic duqv gorngv dongh yie zoux nyei nyungc-nyungc jauv yie haih zanc-zanc zoux duqv mingh nyei nor. Mv baac za'gengh kouv haic. Nqa'haav yie hnamv, se gorngv yie leih yie nyei auv nor, m'nziex gauh longx jiex. Yie haaix zanc yaac nauc gorngv yie oix guangc ninh. Mv baac yie hiuv duqv yie ganh maiv maaih banh zeic guangc. 神给我那种力量，那种忍耐，就是对于他的一些。 Yie oix zuqc siouc ninh nyei waac-doqc ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh bun yie maaih suonc hnyouv nyei qaqv. Ndaangc yie sienx Tin-Hungh, yie maiv maaih naaiv nyungc qaqv. Yie nyei m'jangc dorn mborqv yie nyei ziangh hoc, yie biaux mingh lorz dorngx nzieqc nzingx nyei daux gaux. Yie tov Tin-Hungh tengx tiuv yienc ninh. Ndaangc ninh sienx Yesu, maiv gunv yie gorngv haaix nyungc, ninh yaac laaic duqv gorngv yie gorngv-baeqc. Sienx liuz Yesu, ninh za'gengh bungx hnyouv haic yie. Yie mbuox ninh gorngv, yie oix zuqc cuotv dangh ga'nyiec. Ninh kungx gorngv nduqc joux gorngv, aeqc nor hnangv. Manc-manc yie ziouc dingh gorngv-baeqc nduov ninh nyei jauv, weic zuqc yie oix bun yie ganh puix duqv bun ninh bungx hnyouv. Yie sienx liuz, yie maaih baengh orn yiem hnyouv. Maiv maaih haaix nyungc bun mbuo horpc zuqc nzaeng jaax qiex jiez. 就是有时候我也是找一些话题哈，或者找一些这个理由。 Nzunc baav yie baac baac oix lorz waac nzaeng jaax, mv baac ninh oix simv mingh lorz dorngx nzieqc nzingx nyei daux gaux. Yie gorngv mbuox yie ganh, naaiv fungc hnangv naaiv nor orqc. Naaiv laanh mienh wuov zanc maiv hnangv naaiv nor niaa. Haaix zanc ninh qiex jiez, yie sekv-sekv nyei. Yie daux gaux tov Tin-Hungh tengx ninh suonc njiec. Yietc zanc jiex hnangv, za'gengh buatc qiex jiez nyei douz sienc jienv njiec. Yietc dang hnangv, ziang naaic zutc mi'aqv. Yie haiz ninh tauv domh qiex liuz, daaih orn hnyouv yie. Yie za'gengh laengz zingh Ziouv. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Ninh caux yie yiem wuov. Haaix zanc ninh daux gaux weic yie, gengh buatc ninh wuom-mueic cuotv. Maaih hnoi Tin-Hungh mbuox ninh, gunv zaangv jienv meih nyei wuom-mueic maah! Weic zuqc ninh zungv oix yiem win-wangv nyei deic-bung daaux nqaang nzunc daaih. 4 hlaax da'10, 1998 se benx yie mbuo dorng jaa buangv hnyangx nyei hnoi. Naaic muonz ninh mbuo maaih buangh doic yiem wuov singx dinc. Yie dorh ninh mingh weic zuqc bangc gingx mungv lungh muonz zanc maaih heiv sic camv. Yie hnamv gorngv oix yiem wuov ga'nyiec zuov taux ninh mbuo zoux baac leiz-baaix aengx dorh jienv ninh nzuonx nor. Mv baac ninh mbuo liemh zeih dorh jienv yie bieqc mingh zueiz jienv wuov ndaangc jiex. Nqa'haav nzuonx taux biauv liuz, yie mbuox yie nyei m'sieqv dorn gorngv yie oix daux gaux, mv baac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor. Ninh ziouc heuc yie caux jienv ninh gueic njiec liuz dorh yie goiv hnyouv nyiemc zuiz. Ninh mbuox yie gorngv ninh maiv buatc jiex yie hnangv naaic nor nyiemv jiex. Naaiv se da'yietv nzunc dongh yie buatc ninh nyiemv yaac goiv hnyouv. Ninh za'gengh nyiemv cuotv mbui nyei. Yie haiz hnangv jangx lungh liemh zeih tiuv benx yietc buonv domh sou daaih yiem jienv yie nyei wuov ndaangc nor. Yie nyiemc liuz yietc nyungc zuiz yiem yietc minc sou. Sou aengx koi mingh ganh minc bun yie nyiemc ganh nyungc zuiz. Yie jangx duqv ziex nyungc za'gengh peix fuc haic. Se gorngv wuov zanc yie maiv zunv dingc hnyouv gan Yesu Giduc nor, yie m'nziex mv maaih maengc ziangh duqv taux ih zanc nor mv bei. Yie zungv maiv hiuv duqv gorngv yie mbuo haih duqv naaiv nyungc siang-ziangh maengc. Yie mbuo i hmuangv zipv liuz Tin-Hungh, yie cingx duqv buatc. Yie za'gengh dor-ziec haic Ziouv. 非常感谢主。 哎，爸爸在这里。 Ih zanc yie mbuo za'gengh maaih jiu tong nyei jauv. Ninh bieqc hnyouv yie, yie yaac bieqc hnyouv ninh. Yie mbuo za'gengh benx yietc dauh hnangv Tin-Hungh gorngv nor. Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. I hmuangv duqv gapv jienv nitv fatv Tin-Hungh naaiv, za'gengh longx haic. Gorngv waac nyei jauv yaac maiv aqc. Ninh yaac qiemx zuqc yie hnamv ninh camv, kungx hnamv ninh nduqc dauh yiem yie nyei maengc, zoux bun yie haiz yie ganh dunh yunh nzengc. Maaih nzunc nor yie gorngv mbuox ninh, yie haiz hnangv jangx aengx jiez gorn hnamv nzunc ninh, hnangv zinh ndaangc corc gan jienv doic wuov zanc nor. Tin-Hungh za'gengh peix fuc haic. Ninh bun hnamv nyei jauv bieqc daaih taux yie mbuo nyei biauv, yaac njoux yie mbuo cuotv Saadaan nyei buoz-ndiev. Yie mbuo nyei maengc hnangv aengx duqv daaux nqaang mingh yiem E^nden Huingx nor. Ih zanc maiv maaih gorngv-baeqc nyei jauv aqv. Wuov zanc yie zorqv yie nyei fun-ndutv lo haaix bingx jienv, maiv oix bun ninh hiuv taux yie zoux nyei jauv. Ih jaax hnoi se gorngv yie maiv kungx nor, yie bun fun-ndutv ninh. Se gorngv maaih mienh heuc daaih nor, yie mbuox ninh tengx gorngv waac. Ninh yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo za'gengh laanh zoux laanh nyei gorngv-waac mienh. Yie mbuo maiv maaih beic ndiev sic aqv. Ih zanc yie mbuo i dauh se za'gengh benx yietc dauh, yiem sin yaac yiem lingh wuonh. Yie mbuo maiv duqv gorngv taux bun nqoi nyei jauv, mv baac yie mbuo maiv duqv juangc jienv yiem aqv. Yie mbuo nyei hmuangv doic za'gengh mangc jienv oix zuqc caeqv nzaanx nzengc aqv. Yie zoux gong yiem Shenzhen wuov zanc, yie nyei gong zoux bun yie haiz yie ganh se yietc dauh longc jienv nyei mienh. Maaih hmuangv doic yaac hnangv jangx maiv maaih nor. Yie buatc yie mbuo nyei hmuangv doic mangc daaih hnangv jangx leih nqoi zungv gauh longx nor. Buatc maiv maaih hnamv nyei jauv yietc deix. Yie nyei m'sieqv dorn buatc yie duqv goiv yienc liuz, ninh cingx daaih jiez gorn sienx. Ninh heuc yie nzuonx daaih mangc gaax tiuv yienc nyei jauv. Yie dau ninh, Yie maiv sienx meih. Meih buov in-mbiaac yaac hopv diuv. Meih maiv haih hnamv haaix dauh cuotv liuz meih ganh. Meih yaac lueic gau. Biauv zaangc nyei gong meih yaac maiv tengx zoux yietc nyungc. Yie daux gaux weic yie nyei domh mienh mbuo, dongh yie doqc sou baac wuov hnyangx ninh mbuo aengx nzuonx daaih juangc jienv yiem. Ninh maiv hnangv naaiv zoux longx bun jiex yie. Ih zanc haiz hnangv dongh yie mbuo dorng jaa da'yietv hnoi wuov nor. Wuov zanc lunx nyei ziangh hoc, yie yaac hmien fangx longx nyei yietc dauh, mv baac yie maiv haih tiuv ninh. Ih zanc yie gox aqv, mv baac ninh za'gengh longx gau bun yie. 5 hnyangx jiex daaih wuov, yie mbuo maaih buo jaax cie. Ih zanc yie mbuo kungx maaih buo jaax siang-ping cie hnangv. Mv baac yie zungv maiv maaih hnyouv oix daaux nqaang mingh yiem wuov zanc nyei ziangh hoc. Maiv gunv maaih siang-ping cie hnangv, mv baac yie mbuo nyei maengc za'gengh duqv goiv yienc nzengc. Wuov zanc kungx yie buov zaah bun nyei m'juangc dorn hnangv. Ih jaax hnoi, yie haaix zanc lungh aanx m'njormh dangh nyie daaih, ziouc maaih u lorng zaah don jienv ga'hlen. Naaiv nyungc zaah se dongh yie oix hopv jiex wuov nyungc zaah. Liuz yaac aengx duqv yie nyei m'juangc dorn maaih hnyouv buov daaih bun hopv. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei hatc maaz nor, naaiv deix yietc zungv kuv sic za'gengh maiv haih cuotv daaih.